ነበር ማታ ያሳለፍነው እና አሁን ሁላችንም ጥሩ ላይ ነን፣ እግዚአብሔር ይመስገን። እኔም እስቲ አንዳንድ ነገሮች ማስተካከል ያለብኝ ነገሮች እና ማድረግ ያለብኝ ሙሉ ነገር ከህይወቴ ማስወጣትም ያለብኝ ነገሮች እንዳለ አሁን በቅርቡ ጀምርና ለማስወጣት እሞክራለሁ ብዬ አስባለሁኝ። እንግዲህ አሁን ትንሽ ልረጋጋ ብዬ ነው። ሁሉንም ነገር ክሊር ማድረግ አለብን ብዬ አስባለሁኝ። ጸዳ አድርገን እንግዲህ ወደ ሰላም መመለስ አለብኝ ብዬ አስባለሁኝ። እየገቡ ህይወታችንን የሚበጠብጡ ሰዎችን እስከ መጨረሻው ማስወጣት አለብን ብዬ አስባለሁኝ። ትስማማላችሁ አይደል? ተስማምታችኋል? እና እንግዲህ ቤተሰቦች በቅድሚያ እና ካሜራማን ግን በጊዜ ተነሳሽ ሰርስ እጅ እያመጡ እና ሀይሚ እንዴት እንደሆነች እናያለን። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አከም ጅርተ ፈያ ቀብደኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? መጥተናል። ዛሬ ፖፖ ዛሬ ደግሞ ምንድን ነው የሰራው? ምግብ ነው። ቁርስ ነው የሰራ። ሀይሜ ተኝታለች። ዋው ይቺ ልጆች ዋው እንደዚህ ነው የምታመሩ እንጂ ጭቅ አልሐምዱሊላህ። ጭቅጭቅን ይዛ ወደዛ ዞር በል ጭቅጭቅ ዞር በል ጭንቀት በሉና እንደዚህ ፈታ ዘና ብላችሁ ነው ሁልጊዜ እንደዚህ እንደሳቃችሁ ፈታ አበለውን። እሰይ እንግዲህ ሀይሜ ተኝታለች። እሱ ደግሞ ቁርስ ነው የምሰራ። ምን አረግ መሰላችሁ? ተንኮለኛ አንደኛ እጄን ቢላን ቆረጠ ቢላ ብሎ ነው እንትኑ ደፍቶ ምንድነው ፈንቶ ነው ምንድነው እጁ ላይ ደፍቶ፣ ሁለተኛ ደግሞ እንትኑ ውስጥ ጨው ጨምሮ በደንብ አደርጎ እንጂ ብያለና ሳተኛች ቦታ ወሰደ። እንደዚህ ስታጉርሶ እንዳለ ጨው ብቻ ነው ምግቡ ራሱ ማለት ነው። ሰርቶሻል ሀይሚዬ ምስኪን። ቶሎ ውሃ ራሱ በጆግ ነው የጠጣችው፣ ብርጭቆ ትረስታ ምስኪን። ጨው ብቻ እንዳለ ጨው ነው አደረገ ሙሩኬ። እንግዲህ ተንኮለኛ እውነት ደስ ትላላችሁ። እውነት እንደዚህ በሳቅ ሆናችሁ የምትመጡ ነው የምታመሩ እንጂ ተጣልታችሁ ማላችሁ የማይሆን ነገር ውስጣቸው ይዛችሁ ጭቅጭቅ ስትሉ አስጠላችሁን። እንደዚህ ስታመጡ ደግሞ ዋው ደስ ትላላችሁ እውነት። አጋ ኩማ አርጊተኒ jaalalloonni ko dhufaniiru. Jaalalloonni ko naa dhufanii har'ammoo burkeen egaa duraan dura sobee bentuu harka isaa irratti naqee biillaan na kutee jedhe. Dhugaa seetee isheen intini irraa xaraddi miskiina dhugaa seetee. Lammaffaa immoo qursii hojjetee jechuudha. Isheen rafaa jirti. Ashaboo gadiitti naqee humnaa ol aqatee hoo nyaadhu jedhee. Miskiina waa yoo akkasitti cifattu ashaboo bichaadha hundinuu jechuudha. Waan lamarratti hojjete jechuudha. Dhugaa rabbi pirankii ajaa'iba. Yoo akka kanatti kokkolfaa dhuftanii yoo akka kanaas fataa jettanii dhuftan namatti toltu malee gizee wal loltanii nama jibbisiistu jechuudha. Dhugaa dubbachuu akka kanaa kolfaa gammadaa kottaa yeroo hundayyuu. Migibiin immoo qursiin hojjetame immoo haymeen ajaa'iba jettee jirti. Qursii bareedu tokko hojjetee nyaachiseera. Qursiitti kana guyyaa kanaan dura hojjeteera natti fakkaata. Kan isheen dubbatte jechuudha. Mo'aa kolaalii jechaa jira. Gammaddee jettee jirti. Mana barumsaatti illee hojjetatanii nyaatu miti egaa maaltu isaaniif hojjeta durallee jechuudha. Kanaafuu namatti toltu akka kanaan bareeda akka kanaan kolfaa yeroo hunda koottaa. Diinni yoo akkam taate asiin sinitti roorristillee sin gurraan kenniinaa fi dhugaa rabbi harkaan kenniina azaachuu amma kaleessa jechuudha. Liibirra ture burukeen jechuudha galgala.
haymeen raftee jirti moo shawarii jirti jedheyyuu waamii fidii jedhan waamtu malee jedhan waamii immoo fidee jechuudha waamii fidee isheen dhuftuu maal jedhanii inni hituubii birriin hituubii hanqannaan shaqqalaaf jedhee hirribarraatii waamii fidee jedhan wallaahi ufii waamii jedhanii ka'anii jechuudha ummata akkasii ummata aduwwii a'uuzu billaahi minash sheexaanir rajiim wallaahi ufii waamii jedhanii ka'anii immoo maqaa meeqa kennaniifi jechuudha ummata akkasii waamii jedhu waamee finnaan immoo shaqqalaaf jedheetii jedhu ummatu wallaahi laazim akka kan mucaa kana diina gubatanii akka godhan sabanii giddiif deema boo rabbiin ara aduwwii sirraa qabu malee burkee aduwwiin kee baay'eedha rabbiin aduwwii kana jala si haa baasu dhugaa rabbii si xiqqeessuuf waan namni isaan si goone hin jiran dhugaa rabbii garuu jabaadhu ወደፊት ጉዞ ውሻ ወደ ኋላ ሆና ጩው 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 አሁን ትላለች አንተ ደግሞ ወደፊት ጉዞ ማለት ነው ከናፊዩ ባይተኮ ነመዲባ አን ኡመታ ጀቹዳ ኡፍማ ዋሚ ጀነኒ ካኒት ኡፍማሞ ሸቀላፍ ጀዴቲ ጀዱ ኡቱ ብራሳ አንቀተ ብሪ ጀዱ ማሎ ጀዱ ባጋ ሳንቀተ ወጂ ደንዱምቱ ባጋ ወጀቴ ማረክና ቀበሬ rakkadhe jedhe kiisisa waa birrinaa ergaa siniin jedhe sintu bushamu sintu oosha subhaanallah akkasi ga ummata dadhabamaa ummata takka keerii namaa yaanna nama xiqqeessuu irraa kana subhaanallah rabbi sina haa qayeeshu dhugaa rabbi amma elqefaama ተኛች ልቀሰቀስ ነው ሊቀሰቀስ ናቶ ተው ብሩኬ መልኬ ፋትናት መልኬ እኔ እችላለሁ ብዙ ነገር ነው የምችለው ዶሮ ብቻ ነው የማልችለው እሱ ግን ይችላል መሰማሽ መስሎሽ አረለ እባክሽ አይ ምስኪን ነች ወላሂ እንደዚህ ነው በቃ ፈታ ዘና በጀዳ ጋረቢ አማ ዮሚት yoo akkasitti kolfitanii yoo kanatti dhuftanii malee diini akkasiin addaan baatanii akkasii wal nyaatanii ani inni barbaadu burukeen akka jedhutti egaa waan baay'ee anas takkaakkaluun qaba gana amma sitti fiigama an addana soofitti makanarraanchiisa jira burukee soofitti jalaati rabbisi haa baasuuti ishii hayi miskiina walla sababa himette soofarra ciisa gaamman miskiina ishee eeggitiif jedhe otoo algaa qabu soofarra ciisa jechuu isaati afshir soofaa kana jalaa sinuma baataa yoo rabbi jedhe egaa hanjireenyi keenya keessatti dhufanii nuunni walitti nu naqaa jiranii of keessaa baasnee as takkaakkallee akka duraa keenyatti deebina rabbi yoo jedhee jedhaa jira dhuguma of jalaa kaasi diinota tsadda'aati of jalaa hunaana achishee darbadhaa of jalaatti xaragaa dhugaa rabbi karaan kenniina wal sirreessadhaati yoosin dhugaa rabbi ufii keessanii waan taanis waan ta'us as baasuu dhiistanii waan ta'u achi duubarraan wal gaafatattanii fixattanii as gara miidiyaatti kottaa dhugaa rabbi uummata irratti as fiddanii waan hunda waliin gaafatiina achi keessaan godhadha asitti immoo kottaa fataa jedhaa xabadha ummata yoosin addaan baatan jedhanii nazrii nazarani ummata waan ani wallahi laazim nama dhibu gizee tokko mee maaltu nama nazrii nama agarsiisa ummata yoo namni addaatiin bahee nazrii namaa nazarum subhaanallahi alazim kanaafiyyuu homaa miti sin jettaniifis sin nazartaniifis miti isaan rabbitu walitti isaan dabalee durallee ammas immoo rabbumatu isaan faana jira
fataa jedhaa zanaa jedhaas diinaaf harka laatina yoomiyyuu dhugaa rabbi. Jettee dadhabdee dhiistii yoo dadhabdu waan tokko wanti isheen sin gootu hin qabdu wanta ta'eef sin harkan kennina. Akkuma kanaan jaalalli keessan ittaaf wadafiit guuzoo wadafiit jaalalli keessan ammallee fuundurumatti dhugaa rabbi. Wallaahi wanta tokko wanti gootan hin qabdanii kennaa rabbii waan gootan hin qabdan wanta ta'eef akkasumaan nama xiqqeessuuf nama waan baay'ee uummata dhugaa rabbii kanarra haasonee iyyuu dadhabne dhugaa rabbi sina haa qayeessu dhugaa rabbi. Kanaafuu egaa qaqashtoon har'a nyaata hojjetanii kun akka kanaan fataa zanaa jedhaa jiru baay'ee tokko namatti tola. Immachaችሁ እንግዲህ በርቱ። እንደዚህ ነው ጉዞ ወደፊት ጠላት አፈርካን ከኒና ጋራቢ አመለፍ ፉንዱረቲ ዱበት እንጅሩ ጀዳቲ harkan kennina ሙሩገኛ ተወጀቴ ገይረ መገ ጣራቱ ይቅርባት። ዋናው ቁም ነገር ተንኮል ነው አይደለ? አይ አሸወት ነጤት ጌስታ ብሩኬ ሲመረርቱ ማለት ነው። እናስጎምጣታለን ሄደን። አይ ምስኪና ወላ ሃይሜ ፈርዶባሽ ዛሬ በጫው ነው ምታበይ ምስኪንቲ ጉድ ሰራሽ ብሩኬ ዛሬ አንቺ ምን አይተሽ ነው? ያ ረቢ ያለ ብሩኬ አሸቦ ከነ እንዳት ንገንደት እትጌሱፍ የምት ያ ረቢ garuu isheen nyaattuuti yoo itti mi'aansa dhufe of axxee darbatte afaan ishee keessaa abbo akkamiin nyaatti kan ilaaha illallah ashabo bichaatti asii gadi kubbaayee keessa gaditti naqeetti geesse miskiin beeloo se fakkaatti fuute akkuma afaanitti yaa gooftaa guddaa wallaahi nama dhibdu dhugaa rabbi akka kanaatiin fataa jedhaa kottaa amma yoomitti dibirtii zoor bal dibbeetti jedhaa dhugaa rabbi. Akkasitti babbareedanii dhuftanii namatti toltu dhugaa dubbachuu fi jabaadhaa fuulduratti harka wal qabadhaati siniin jenna. Kana fakkaata siniin jedha obbolaa koo. Egaa qaqashtoonni babbareedonni han'utuubiin isaa malee moqin jenne dhufanii jiru har'allee. Egaa viidiyoo kana warri isinitti tole laayik godhaatiin na jajjabeessaa siniin jedha. Laayik አድርጉ ቤተሰቦቼ። እውነት ላይክ እያደረጋችሁ ነው። አሁንም አበረታቱኝ፣ ላይክ አድርጉ። እናንተ ቀላል ነው፣ አንድ ጊዜ ነው። የኔ ደግሞ ጥቅም አለ። ስለዚህ ላይክ ሰብስክራይብ አድርጉ። ላይክ ናጎዳ ሼር ሰብስክራይብ ናጎዳ ዱጋ ረቢ ዱበቹፍ ሙጅጀቤሳ ስኒን ጀና duran darbina nuti uffatina utuubiin keenya nuufaa guddatu akkuma kan keessanitti warri utuubii gurguddaa nu bira hin darbina. Share like nu godha nutillee haa guddannu waan akkasiiti. Egaa baga harki kee fayyaa ta'e burukee harka kutaarraas baga haftee migibiinis ajaa'iba jettee jirti haayimiyyeeni. Viidiyoon koo kana fakkaata. Wanta na dhaggeeffataniif galatoomaa isiniin jedha.